Sangrongsalo Marehaduk tei Pagla Bazar Villege ni sub center Berainaikha MLA Ranjit Debbarma asalo binilogyo tongka Tripura mothani tei kubun adongro. Aslo sub center asuk sal kudungma jora romai shanamai faijak fano inauguration khlaijage ongoi tongmani bagai athaina Berainaikha aslo binilogyo tongka CMO Potmoram Somadia de Dr. Debbarma de amsani lukorok. Marehaduk tai Pagla bisini sub center sal kolongma romai omok folok jayang tongmana tini CMO sab tai Chini Dr. Debbarma soho khaye jeng amsani jeng borom ganang doktor elakani Chini social worker mati semono visit khalaika omono visit khaimane ya bole tungnuka o amsani lukuro sal kolokma ora sub center khulok kai sak hamni sep sap mana mutingak tongmani kai Chini CMO sab tini oro blai khai bini kaham wan sumani bisingti kai tai semo nai tongmani seng oro join le visit khlaika eba kaham nengkai jaga gisti bon izini mo bini jaga rimani nengkai mo diriko dinoro gopin bono onek kisuri na ne potishuti rimani nengkai mo seng tabuk salai aboro ekta somadani lamor seng thangui tongo nengkai mo datino khajame or sub center mo duitano o Marehaduk ba chino Pagla barini je sub center mo kisai repairing bo khaina nangnai be repairing khaimani poreno mono tatari khai omono inauguration khalai riui mono seng tatari khai chalu khainani ebong lukoroni hamarini sak hamni ora samtang nani bagai sing chai tapai Khwaini shimi bibromni kokthum Chini Khorang.